mvuhˇ miˬ laˇ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ, Yeˍsuˆ piˇ ve hk'a shuˍ piˇ la tuˬ. Bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve yaˇ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ, k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ teˇ g'aˇ pawˆ k'awꞈ g'a pa taw kaꞈ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Maˇ maˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ nyiˇ taw htaꞈ teˇ geh g'aw ve hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ taw, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 5, ka nehˉ 16 te leh 18 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 5, ka nehˉ 16 te leh 18 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 4, ka nehˉ 12 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ ve hk'e, taꞈ iˉ gawˬ lehꞈ chehˇ leh, a shu yawˇ te kuiˬ htaꞈ te leh, a shu yawˇ awˬ to laꞈ sheh kanˉ te tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ. Ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ ve hk'e, taꞈ iˉ gawˬ lehꞈ chehˇ leh, a shu yawˇ te kuiˬ htaꞈ te leh, a shu yawˇ awˬ to laꞈ sheh kanˉ htaꞈ te tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi k'ai gaˇ le k'o, Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ tehꞈ awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ shiˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ tawˍ chiˇ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te gaˇ ve nyi ma teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ shiˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te gaˇ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le te gaˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma a loˍ, ngaˬ hui ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a baˬ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ jaˇ ve yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ lawꞈ lawꞈ ve, dawˇ law kuiˬ mehˉ chehˇ ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le tehꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ shiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu taˇ k'o hk'a shuˍ teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo haˍ jaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ ca ve kaꞈ haˍ jaˇ. Dawˇ a ve hk'e henˇ maˇ g'a. Hpu kaꞈ ca haˍ jaˇ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ ca haˍ jaˇ ve yoˬ. G'a ve k'o i ve, yehˇ kuiˬ k'o maˇ ve, kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ te maˇ g'a. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ naˬ beuˬ naˬ haiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tawˆ la chehˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh te k'ai tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shu htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5, ka nehˉ 16 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Chi hk'e ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e te ha lehˬ g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te ha lehˬ g'a tuˬ le le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ leh, ha lehˬ maˇ g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ ma g'a tuꞈ g'a hkanˍ, g'a hpehꞈ bawˬ, g'a dawˇ haˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ce laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ, hk'aˬ ma g'a hpehꞈ bawˬ, hk'aˬ ma g'a dawˇ haˍ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh teˇ geh g'a chehˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e geh teˇ geh g'a chehˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi geh teˇ geh hpoˆ chehˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve lehˬ, ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ uiˍ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ kuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ, hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Maˇ meuꞈ suh ce laˇ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hawˉ lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ taw ehˉ 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ciˉ taˍ-oꞈ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ciˉ taˍ-oꞈ. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon maˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw ve bon lawˬ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ciˉ taˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hawˉ lo tawˇ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˉ g'a ve teˇ htaˇ, paw sha htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ ca g'a htaˇ, ceˇ paˍ caˍ ma teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ ve lehˬ, chiˇ mvuh sha ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, suh ve naˬ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, awˬ ciˉ awˬ yanˇ chi hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Paw sha htaˇ maˇ k'oˆ, naˬ gawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ g'aw nyi leh maˇ chiˇ mvuh leh maˇ shiˍ g'a ve ceh aˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. G'a ve awˬ bon laꞈ shawnˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ teˇ k'o peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˍ tuˬ awˬ pon, chiˇ mvuh chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, a shu htaˇ k'awꞈ g'aw k'ai ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ naˉ ve 4 ka nehˉ 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ ve hk'e, taꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ leh a shu yawˇ te kuiˬ htaꞈ te leh, a shu yawˇ awˬ to laꞈ sheh kanˉ htaꞈ te tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ pehꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve, hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, awˬ ciˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ taˍ le k'o, ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve saˍ laꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ciˉ awˬ yanˇ nawˬ htaꞈ taˇ uˉ peunˍ tcuhˉ. Nawˬ awˬ ciˉ awˬ yanˇ htaꞈ uˉ peunˍ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ciˉ awˬ yanˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ leh, haˍ jaˇ leh, awˬ ciˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ leh, nawˬ awˬ to kaꞈ maˇ daꞈ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ, hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ, hk'aˬ ma dawˇ haˍ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te puiˉ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ ciˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ leh, luˬ si piˇ loˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ ciˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ leh, liꞈ maˇ henˇ ci-oˬ. Chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ gaˇ ve lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ciˉ taˍ-oꞈ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve kanˉ, a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh hk'a gaˬ hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh te biˇ g'a ve, daꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon jaˇ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ca kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ leh ngaˬ hui pa meh teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve, hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui a hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ taˍ leh loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw kaꞈ, awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ chehˇ laˇ taw peuˬ kaꞈ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ sheˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve nyi ma ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ sheˍ. Hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htawˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ ve, nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ ve bon lawˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ te puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ sheˍ. Leuˉ leh, tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te k'ai ga puiˉ ve nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ chi laˇ tuˬ awˬ pon, heuˆ gaˇ ve awˬ bon lawˬ shawˍ chi hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ lo a pa nawˬ geh chiˇ mvuh teˇ geh lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.